بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Bonsoir tout le monde. Akkagi ay atmaten, a tiyessetmatin, i d-nuɣal ar ɣur-wen di live-agi, di Remḍan, di ccher Ramaḍan, i wakken ad nesqerdec kra n temsal n tcerɛit, i wakken ad d-nerr tiririt ɣef iseqsiyen-nwen. Ɣef annect-agi, mreḥba s yes-wen, s lferḥ, amek i qqaren, d ameqqraḥan i nettemlili yid-wen. Yal ass tameddit, gar 6 ar 7, uqbel lmeɣreb, i wakken ad nili s widak, yeɛni, ittdekkaren Rebbi sebḥanu, i d-ismektayen Rebbi sebḥanu. U Rebbi d netta i d-iqqaren iḥemmel dakirin u dakirat, widak ittdekkaren Rebbi ur t-ttettun ara. أن يذكر ولا ينسى ويشكر ولا يكفر. Wagi, yeɛni, i d lmumen, yettili daymen uged Rebbi sebḥanu, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit. Ṣṣbeḥ ad d-imekti Rebbi, ad idɛu i wakken Rebbi sebḥanu ad yili yid-s. Tameddit kif kif ad t-id-imekti. U Rebbi sebḥanu iḥemmel win ay yilin yid-s. Mačči lmeɛna-is yumen, n ṣṣeḥ, wagi d lmartaba, d ddaraǧa, lameɛna iḥemmel Rebbi win ad t-id-imektin. Ma yella Rebbi temmektaḍ-t-id ass-agi, ass-agi ad t-id-temmektiḍ, azekka Rebbi ad k-id-imekti. Ma teḥwiǧeḍ, ma trefdeḍ ifassen-ik, a Rebbi sebḥanu ad yili yid-k. Uqbel ad nebdu live n wass-agi, tewweḍ leɛfu yiwet tcixet, tagi i lefjer n wass-agi, ṣṣbeḥ, balak ɣef 4, 5 akka. D tacixet, yeɛni, i nessen, i nexdem yid-s, nettat n Lǧemɛa Ssariǧ, ma yella d argaz-is n Wat Buyeḥya. Tagi, ad tt-yerḥem Rebbi, d Madame Xebbil Neit Ǧudi Lǧuher. Ad tt-yerḥem Rebbi, d tameṭṭut lɛali, tella d lmumna, tella tettamen s Rebbi, s lqaḍa u lqader, yefka-yas-d aṭas n libtilaat, teṣber, teṣber ɣef udem n Rebbi sebḥanu, yemmut gma-s, temmut weltma-s, dernièrement yemmut urgaz-is, teṣber. Ilaq ad nehder cwiya fell-as, d lwajeb fell-aneɣ, xaṭer texdem yid-neɣ, tella tesseqsay-d aṭas iberdan. La dernière fois, ça remonte au 7 avril. Toujours tettwali ccṛeɛ acu d-yenna di temsalt, tettugad Rebbi. Rebbi sebḥanu, amek iqqar akkagi tura, yettili yid-s. Yeɛni d tameṭṭut, yeɛni, i yumnen mliḥ s Rebbi sebḥanu. Tewweḍ leɛfu Rebbi lefjer n wass-agi. Ncallah ad tt-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma iwesɛen. Ncallah ad tt-iṣebber Rebbi deg warraw-is. Nutni ncallah ad sen-d-yeǧǧ Rebbi lbaraka i watmaten-is, i la famille-ines, i les deux familles, ama Xebbil, ama Neit Ǧudi. Rebbi ncallah yerḥemha برحمته الواسعة، ربي يغفر لها، ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة. Ncallah ad tili nat ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ncallah iɣessan-is d iɣessan n ṛṛeḥma, ncallah. Wagi yeɛni d lwajeb. Texdem di Beni Douala waḥed 14 n yiseggasen, à peu près une dizaine d'années, un peu plus. Aṭas i tesɣar, ḥemmlen-tt ukulli les élèves-ines. anda i texdem, yeɛni tettaǧǧa amkan-is izeddig. Madame Ḥebbi Lǧuher, nekkini ketbeɣ-d, nniɣ-d: ذهبت الجوهرة وبقي الجوهر. بقي الجوهر. غابت الجوهر، غابت، ولكن بقي العمل-ines. Akka i d-nusa, ihi ad nkemmel, ncallah, ass-a d Remḍan, ncallah dɣa ad s-nedɛu ddeɛwat lxir. Ncallah Rebbi ad yerḥem irkelli inselmen yemmuten, yeɛni sans exception, ad s-nedɛu s ṛṛeḥma. Ncallah yiwen lmuhim ad immet d ineslem. وأمتنا مسلمين. Ur k-ittɣaḍ ara lḥal ma yemmet amdan yumen s Rebbi sebḥanu. Ad k-iɣaḍ ma yella yemmut umdan ur yumin ara s Rebbi, neɣ ur yumin ara s Lislam, neɣ ur yumin ara s Nnbi Muḥemmed, neɣ yella yestehzay s-is. Amek teẓram di lweqt-agi, aql-aneɣ deg yiwen n lweqt anda aṭas, balak kunwi ur teẓram ara, balak ur tsellem ara, mais nekkni من أهل التخصص, aṭas i neẓra belli ssufuɣen medden s ddin n Muḥemmed. Ɣef annect-agi nekkni les lives-agi yusa-d i wakken ad neẓẓu liman s Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. D netta i d-iwwin ddin. D netta, xaṭer ur k-iqqar ara nekkini Rebbi. Rebbi yella pour tout le monde. Kwi nhedder win i d-iwwin ddiyana tineslemt, win i d-iwwin amek ad neɛbed Rebbi sebḥanu, win i d-iwwin ṣṣifat n Rebbi. Axaṭer ukan truḥeḍ ɣer ddiyanat nniḍen, ulac acu d-iqqimen deg-sent, ma tafeḍ belli rran-as i Rebbi acrik, xedmen-as i Rebbi acrik, nnan-d Rebbi yesɛa mmi-s, xedmen-as baba-s, rran-as tawacult. Yusa-d Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Nekkni ad nemmet ɣef ddin Muḥemmed. Amek mmuten lejdud-nneɣ, llan ttwalin belli c'est sacré tamsalt-agi. Ulac lɛebd dinna, semmayen ukelli tiwaculin-nsen Muḥemmed. Ẓran lqima-ines. Ama widak yeɣran s lejdud-nneɣ, ama widak ur yeɣran ara. Nekkni mi neɣra, iban neẓra belli llan d iḥeqqaniyen, llan deg ubrid lejdud-nneɣ. Mi ṭṭfen ddin-agi n Muḥemmed, ṭṭfen-t, ur nḥerwan ara deg Aɛraben. Aɛraben weḥd-sen, Muḥemmed weḥd-s. Muḥemmed صلى الله عليه وسلم d lɛebd yifen yakk lɛibad, ay atmaten. Ixtar-it-id Sidi Rebbi-nni s wacu tumneḍ. Ɣef annect-agi tura, ma yella llan iseqsiyen, partagit d'abord ay atmaten, a tiyessetmatin, ad nuɣal irkelli ar ma yella aseqsi tamezwarut. Ssalamu ɛlikum irkelli, azul fell-awen, ncallah tettilim lxir, tettilim di lbaraka n Rebbi sebḥanu. S yerḥem Rebbi, ncallah irkelli, atan ssawaḍen-as ddeɛwat lxir. Ad ken-iɛuzz Rebbi ula d kunwi. Ncallah Rebbi yeḥfeḍ-ik u yerḥem lustad. Amin. Axuya Qurayci, amin. Saɛdiya, kif kif. Tzemrem ad tpartajim ay atmaten, a tiyessetmatin, le live. Maɛlic Karima, oui, on a commencé les questions, bien sûr, c'est le moment. Ṭayib Lḥaǧ, azul a ccix, ad tt-yerḥem Rebbi. U ṣaḥḥa fṭurek, k-iɛuzz Rebbi. Ad nebdu aseqsi-nwen, en même temps partagit. Partagit le live, les minutes imezwura. Alors, aseqsi amezwaru. Parfois, ça m'arrive de pas faire la prière n lɛica à cause de fatigue, surtout que je travaille. Naɛam, ça peut arriver yiwen ad yaweḍ s axxam, neɣ yeɛya mliḥ mliḥ, iẓul lmeɣreb yeṭṭes, neɣ yesteɛfa, ur yessaweḍ ara ad iẓẓal taẓallit n lɛica. Wagi ad isi yiwen ad d-ikker, ad yeṭṭes, amek i d-qqaren lɛulama, ad d-ikker melmi i iweɛɛa. Lmuhim, ulaq ad t-id-tafi taẓallit n lefjer. Ilaq ad d-ikker uqbel lefjer, i wakken ad iẓẓal lɛica di lweqt-is. Axaṭer nenna-d lweqt mačči d dqiqa neɣ 2 n dqiqat neɣ 4, bal d ssaɛa, 2, 3. Ad d-ikker amdan, ad isi, ad iẓẓal uqbel tafejrit. Akkagi ad tezziḍ ad txedmeḍ ma tiliḍ teɛyiḍ. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit le live zi les groupes, partagit les messengers, partagit amek qqaren akkagi tura ar imeddukal, timeddukal. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, Rekab, ula d kemmini, ad ken-iṣeḥḥi Rebbi irkul, incallah. U daymen amdan ad idɛu Rebbi sebḥanu, ur yeẓri ara, twalam amek, ur yeẓri ara melmi ad t-yawi. Aslama a xuya Ḥakim, widak akk i d-yettasen ttabaɛen-aneɣ, ṭṭafaren-aneɣ, ad ken-iseǧǧi Rebbi, ad wen-ibarek Rebbi, incallah, di lweqt-nwen, mi tettilim yid-nneɣ akka, dima. Incallah Rebbi ad ibarek deg yexxamen-nwen, di cci-nwen. Incallah ad ibarek Rebbi, incallah, di leɛmer-nwen, di ṣṣuɣzi n leɛmer, incallah, irkelli merra. Asma, aseqsi nniḍen, Ṭeyyeb, ini-k asmi sɛiɣ 4 iseggasen, amcic d acu a xedmeɣ? Serɣeɣ amcic. D acu a xedmeɣ? Wagi yenna-d asmi yella mecṭuḥ, yesɛa 4 iseggasen. Partagit en même temps, ay atmaten, a tisetmatin, partagit au maximum. Yiwen ur yettektafi ara s un groupe, ma yella yesɛa 10, ad ten-ipartaji maximum. Yenna-yak asmi sɛiɣ amcic, asmi sɛiɣ 4 iseggasen, sɛiɣ amcic, serɣeɣ-t. Bien sûr, wagi ḥaram, وهو شيء فاضح، مفضوح، شيء عظيم، لا يجوز. Win ixedmen akkagi yesɛa ddnub. Lameɛna keččini ur tesɛiḍ ara amek akkagi tura, i lweqt-nni ur tettmeyyizeḍ ara, 4 iseggasen ur teẓriḍ ara acu txeddmeḍ. Rebbi ur k-ittḥasab ara. Yezmer ad iḥaseb lwaldin ma yella ur rebban ara arraw-nsen, ma yilin sɛan 2, 3 iseggasen, 4, 5, 6, arma d 7. Ma yella ayen xedmen, ad d-yuɣal ɣef lwaldin, ama yelha, ama d ayen n dir. Tura acu ad txedmeḍ? Ad testɣefreḍ keččini Rebbi sebḥanu deg umekkan n lwaldin, u ad tṣeddqeḍ, u Rebbi ɣafurun raḥim, ɣef lwaldin surtout, ama keččini ulac acu i tesɛiḍ, fa Rebbi sebḥanu ur yettḥasab ara aqcic amecṭuḥ, ur yeẓri ara acu ixeddem. Aseqsi nniḍen a ccix, أنا لا أصلي، أريد أن أستخير الله عن غرض ما فيما يتعلق بصحتي. استخارة هل يتقبل الله؟ لا. ولكن استخارة a gma هي صلاة. الاستخارة هي صلاة تصلى وهي ركعتين، ويقال فيها الدعاء، هي صلاة ركعتين، ونقرأ فيها الدعاء المعروف الذي ورد، وهو قول الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، اللهم إنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجته، ad d-yini acu yebɣa, ad d-yini خيره أو شره، عاجله أو آجله، خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمي حاجته ويقول عاجله آجله، شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيثما كان، ثم رضني به. Dduɛa-agi, dduɛa الاستخارة, yiwen ad t-id-iɣer ma yekfu taẓallit, neɣ ad t-id-iɣer di ssuǧud, axaṭer d dduɛa, يجوز. Mais ma yella ur yettẓalla ara amdan, إذا كان لا يصلي فكيف يقوم بركعتين؟ Amek yeẓẓal ركعتين؟ Tura, ama dduɛa-agi ad t-id-tiniḍ, maɛlic, ini-t-id, فأنت مسلم, keččini d ineslem i telliḍ, tumneḍ s Rebbi, tumneḍ s Muḥemmed, tumneḍ s laxert, ini-t-id, u Rebbi sebḥanu يتقبله منك, u ncallah yiwen ad idɛu Rebbi wakken ad t-id-ihdu ar ṣṣalat, wakken ad yeẓẓal. Gma-tneɣ Qurayci, si العاصمة، بارك الله في جهودك العلمية والتعليمية، الله يعزك، بارك الله فيك وفيك بركة. والتربوية، ونفع الله بك دعوة صالحة منك ومن المستمعين لوالدي أحمد وأخي الأكبر الحاج رحمهم الله. Yeṭleb-d, طلب منا الدعاء، ندعو لهما إن شاء الله. اللهم، يعني، nek dduɛa للوالد، يعني i baba-s Aḥmed, i gma-s, الله أكبر. Ad ten-yerḥem Ṛebbi برحمته الواسعة، ويغفر لهما، وأن يجعلهما من أهل الجنة، وأن ينور قبورهما، وأن يجعل القبر قبرا من روضة من رياض الجنة إن شاء الله، وأن يجعله في العليين مع النبيين والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. Deg gma-tneɣ si lɛaṣima i ɣ-d-yennan ad s-nedɛu i la famille-ines. سعدية، يا شكرا شيخ، من فضلك هل يمكن الرد على من يقولون أن سورة الكهف هي رواية كتبها أحد الكتاب الإغريق؟ Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, gerreb ɣef useqsi-agi, taseqsi n weltma-tneɣ, partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. Tenna-d belli llan kra i d-iqqaren Surat Lkehf, irukupya-tt-id Ṛṛasul Muḥemmed s tektabin n les Grecs, l'Iɣriq, les Grecs, i tt-id-irukupya. Ma yella d tagi d-irukupya kan, neɣ ur neẓra ara ma yella irukupya-d irkelli Lqur'an-agi. Ur neẓra ara. Awal n Ṛebbi sebḥanu d awal ibanen. Ma teɣreḍ ad teẓreḍ ur yesɛi ara ccabih. Ulac ayen i t-icaban. N ṣṣeḥ, ihḍer-d ɣef kra n lqaṣaṣ. Lqaṣaṣ-agi llant di Tawrat, rubbama di Linǧil, ama d-tiniḍ lqiṣṣa n Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim, axaṭer ugad-agi ihḍer-d Ṛebbi fell-asen déjà. Donc, zemren ad ruḥen tiqsiḍin ar kra n yegduden, ad tt-ketben. C'est tout à fait logique. Mais ad d-nini rukupya, non. Parce que ma d-taseḍ ad tkumpariḍ, ad tafeḍ y a des détails qui sont pas les mêmes. Ad d-nawi amedya. Amedya, un exemple. Ma tewwiḍ-d, matalan, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, ad tafeḍ di tektabin aṭas, ad tafeḍ di Lqur'an, ad tafeḍ di Linǧil. Mais lqiṣṣa amek i tt-id-iwwi Ṛebbi mačči kif kif, iwwi-d les détails-ines. Lqur'an Lkarim iban les détails-agi, tafaṣil lqiṣṣa, لا يعلمها إلا الخالق. Ala win i d-ixelqen kulci i yeẓran. Akkagi, ad nwali tasuret n Lkehf tani. Y a des détails i yettilin di Lqur'an, ulac-iten i tektabin tizmamin nniḍen. Ala Ṛebbi sebḥanu i ten-iẓran. Donc c'est faux. السلام عليكم يا شيخ، بركة شهر رمضان، أستاذ خبيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. L'écran est flou, il faut peut-être l'essuyer. Ṣaḥit, Ḥakim. Yenna-k l'écran il est, on va l'essuyer. Bien sûr, ṣaḥit, Ḥakim. Ḥakim teḥwiǧ-it mliḥ, parce que ixeddem-aneɣ-d chaque fois les remarques i ilaq. Walakin a xuya Ḥakim, ma yella yelha, je crois que yelha. Iban il y a une différence. Ṣaḥit a Ḥakim. بارك الله فيك. Keččini tecceɛceɛeḍ-d tafat dagi, ad iceɛceɛ Rebbi tafat-ik. Amek qqaren Leqbayel, ad iceɛceɛ Rebbi tafat-ik. Ama lǧuher nebda s-yes, tt-yerḥem Rebbi برحمته. هل يجوز الصلاة جالسا؟ كنت تائب. نعم، إذا كان الإنسان يعني لا يستطيع الوقوف يستطيع أن يجلس. نعم. جزاك الله خير الجزاء. آمين جميعا إن شاء الله. آمين يا رب العالمين. حسن، السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا حريص على صلاتي، ولكن بحكم التربية فابنتي تبكي في كل وقت، وأؤخرها وأصلي صلاتين في وقت واحد كي يدخل بابها، فما حكم ذلك؟ كما أن ابنتي أثناء صلاتي تصعد فوق ظهري لما أسجد وتأتي. نعم، يجوز، يعني، aqcic amecṭuḥ يجوز أن يأتي ويصعد فوق الظهر ويقبل أمه وهي تواصل الصلاة عادي، الصلاة صحيحة. أما التأخير فلا، فيمكن تمسكي البنت وتصلين بها، أما التأخير فلا. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. وفيكم بركة جميعا. Slam a xuya Maziɣ, daymen akked-nneɣ, fidèle. وعليكم السلام ورحمة الله, merci pour tout. S tezmert-inek ula d keččini, k-iɛuzz Rebbi. Crif, Ḥakim, irkulli les élèves-nneɣ, nna dagi, les Ḥadid, ken-iɛuzz Rebbi, ken-iḥfeḍ Rebbi, irkulli, ncallah, ad isɣezf Rebbi di leɛmer n lwaldin-nwen, ncallah, irkulli widak yellan من الأحياء, ama widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi برحمته الواسعة. Ah, Nur Sina d-yettas a xuya Ḥakim. Ad k-iɛuzz Rebbi ula d keččini. Ad ken-iɛuzz Rebbi irkulli widak i ɣ-yeṭṭafaren, wigad yerni nekni s yis-wen. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, le live. Aseqsi n Taka, azul a ccix-nneɣ, j'ai remarqué dans le Coran, il y a des sourates qui commencent par يا أيها الذين آمنوا et d'autres commencent par يا أيها المؤمنين. C'est quoi la différence? يا أيها الذين آمنوا، يا أيها المؤمنون. Anda يا أيها المؤمنون? Agi ma waliɣ Ḥakim, fkan-aɣ-d kan a Ḥakim, anda i d-tusa يا أيها المؤمنون? يا أيها الذين آمنوا atan iban. قوا أنفسكم وأهليكم نارا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يا أيها الذين آمنوا، يا أيها المؤمنون agi ila d-nwali. Wayen kan le sens, c'est le même. Xaṭer Rebbi d-iqqar a widak yumnen. Xaṭer Lqur'an Lkarim yewwi-d, yeɛni yerra-d, yefka-d tiɣri i widak yumnen, yefka-d tiɣri i lɛibad merra, يا ابن آدم، يا أيها الناس, yefka-d tiɣri i widak yesɛan tizmamin, mu neqqar أهل الكتاب, Iwdayen akked Nnaṣara, يا أهل الكتاب. Voilà, wagi d lxiṭabat i yellan di Lqur'an Lkarim. U lɛulama xedmen des différences gar ma yili يا أيها الناس و يا أيها الذين آمنوا. Wagi, oui, hedren-d fell-as, nnan-d asmi yebda ddin, Rebbi yeqqar-d يا أيها الناس, axaṭer lweqt-nni medden mazal ur yuminen ara. Donc lxiṭab, tiɣri n Rebbi, c'est pour tout le monde. Donc yeqqar-asen ay imdanen, amnet, ay imdanen, xedmet kada, ay imdanen. Lxiṭab yettili pour tout le monde, toute l'humanité. Mbeɛd, Rebbi yettdifiransi ma yehder ɣef lɛibadat, ma yehder ɣef ṣṣawm. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Xaṭer wigad-agi, ama tumneḍ bac Rebbi ad iqbel lɛibada-inek. Donc, yezmer ad k-yini ruḥ-d ɛbed-iyi, keččini ur tumineḍ ara. Wagi, c'est tout à fait logique. Liman ad d-yas بالخطاب يا أيها الناس, i d-yettas, kagi i d-yettak Rebbi tiɣri i yimdanen merra. Ama, yeɛni, la différence kagi, pour l'instant, ttwaliɣ ara tella lferq. Ma yella ḥaǧa, اللهم زدنا علما. Ad nwali aseqsi nniḍen. بارك الله فيك يا شيخ، أن سمعتها من أحد التصويرية، أكيد لم أصدق ذلك، لذلك أردت أن ترد عليهم. وفي مرة قرب شو تصويريين، كي قيس لي نندف سورة الكهف. ممكن، نعم. صح فطورك مسيو بوربية، مسيو حمير، وحيد. ولا كشيني صح فطورك، صح فطور نونيرك مرة. نمار. السلام عليكم أستاذ، هناك امرأة لم تسدد دينها، إن صح القول، مرتين، أتى رمضان ولم تستطع لأسباب صحية، أريد منك التوضيح، هل تصوم وتطعم مسكينا ويجوز ذلك؟ شكرا وبارك الله فيك. المرأة التي لم ترد الدين، دين الصوم طبعا، وكانت مريضة سبب المرض، هناك يعني أمر واحد تقوم به، وهو أن تقضي وترجع وتقضي تلك الأيام. Ad tɛawed ayen ur tuẓam ara. D aya tesɛa. Ulac acu tesɛa nniḍen, axaṭer mačči stihza'an, بل بسبب المرض، فهي معذورة. Sara, k-iǧazi lxir, k-iǧazi Rebbi s lxir, amin ajmaɛin. Ulac deg-s, ad iceggeɛ Rebbi tafat-ik, ad kem-iɛuzz Rebbi. Wa wen-ibarek Rebbi ula d kemmini irkelli. C'est ce que je veux dire. يا أيها الناس. Ah, d'accord. D'accord, Taka. يا أيها الناس. Wagi, oui, atan nniɣ-t-id, donc j'ai répondu à la question. Belli Rebbi ma yili ihedder ɣef liman, yeqqar-d يا أيها الناس. Ma yehder ad sen-yini ilaq ad tugadem Rebbi, ad d-yini يا أيها الناس. Ma ak-yini belli xelqeɣ-ken-id ukelli, يا أيها الناس. Rebbi xelq-iken-id akk. Ugadet Rebbi, ugadet laxert, xaṭer liman ibeddu syin. Lɛebd d liman d amezwaru, ad tedɛuḍ ɣer liman. Ma yella une fois yumen, yumen, Rebbi sebḥanu ad s-yini يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين، a widak yumnen, qerrben-d ar ɣur-i, s lɛibada, s ṣṣalat, s ṣṣawm, s zzakat, s leɛcur, s laxlaq, s ssuluk. Neɣ قل للذين آمنوا kada, in-asen ad xedmen kada. Ma yella lxiṭabat nniḍen, tiɣri nniḍen, ad nehḍer fell-asent, ɣef wigad, yeɛni, sɛan tiktabt, وهم أهل الكتاب. Sam. Ya Ccix, je t'estime, k-iɛuzz Rebbi, kem-iɛuzz Rebbi. Je t'écoute beaucoup, mais ماذا بك lorsque tu donnes des réponses, il faut donner الأدلة من الكتاب والسنة. وبارك الله فيك. Ṣaḥa, ad k-d-fkeɣ aseqsi. Zeɛma d aqcic neɣ d taqcict, Sam, normalement d aqcic. Nekki, wellah, parce que c'est des trois lettres, quatre lettres. Ṣaḥa, ad k-d-fkeɣ aseqsi, jaweb-iyi-d fell-as. Awi-d, awi-yi-d, من الكتاب والسنة, win ay yewten tisegnit. Est-ce que yaǧuz neɣ la yaǧuz? Awi-yi-d si lkitab wa ssunna. Yak, ttraǧuɣ syagi ar ak-fkeɣ arma yekfa live. Awi-d ma yella yiwet n laya. Awi-d si lkitab wa ssunna win ay iruḥen di l'avion, est-ce que ad iẓẓal neɣ ur yettẓalla ara neɣ amek ay yexdem. Awi-d syagi ad yekfu live. Si lkitab wa ssunna, bien sûr. Ad ak-d-fkeɣ aseqsi nniḍen. Awi-yi-d si lkitab wa ssunna ma yeǧuz ad sxedmeɣ le haut-parleur daxel n lǧameɛ ma ẓẓalleɣ s medden. Kan ad nkemmel akka, ad k-d-fkeɣ waḥed, awi-yi-d si lkitab wa ssunna ma yella ad ketbeɣ ɛaqd zzawaǧ, ɛaqd lmilad, neɣ ɛaqd lbayɛ. Awi-yi-d si lkitab wa ssunna, bien sûr. Ma tewwiḍ-iyi-d wigad-agi irkulli, dɣa ad ḥebseɣ les lives. Ad ḥebseɣ. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nniḍen. Crif, لا يوجد في القرآن يا المؤمنون. Naɛam, Crif, c'est ça. Akkagi i yella même deg uqerruy-iw nekk. C'est très bien. Ṣaḥit, Crif. Crif Hakim, c'est les bras droits-inu. Ziyad Xali, aslama Ziyad, ṣaḥa Remḍan-inek a Ziyad, les anciens élèves-nneɣ, akken i neɣra. Ad ken-yeḥfeḍ Rebbi irkelli. Ɛmer Belḥut, ṣaḥa Remḍan-inek. Farid, est-ce que je peux anticiper lfidya? Oui, on peut. C'est à partir n wass-agi azekka, yezmer yiwen ad yefk lfidya. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. Rekkab. Azul a ccix, ṣaḥa lefṭur-ik, azul lefṭur-ik. Teǧǧa-yaɣ ustada Xebbil, paix à son âme. Naɛam, teǧǧa-yaneɣ. Kul yiwen i melmi aɣ-yeǧǧ, alamma qqaren-ak ass-agi ad nawi yiwen, azekka aɣ-awin. Ncallah, lmuhim yiwen ad yemmet ɣef liman. ولا تمتنا إلا ونحن مسلمون. Nedɛu daymen Rebbi ad ɣ-t-ixtem s ccahada. Nettat ixtem-as Rebbi s ccahada. Jusqu'au dernier jour, nniɣ tettaṣel s yessi, u daymen, daymen, amek i qqaren akken i tura, tesseqsa-yi-d ɣef timsal icudden ar ddin. D tin iḥemmlen aṭas, aṭas Sidi Rebbi u ddin, en général. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. Ḥasan, ya ccix, est-ce que yaǧuz Remḍan bla taẓallit? Yaǧuz. Yaǧuz, a xuya Ḥasan, yaǧuz, xaṭer taẓallit tesɛa ccuruṭ-ines weḥd-s, u ṣṣawm Ramaḍan yesɛa ccuruṭ-ines weḥd-s. Partagit. Ay atmaten, tisetmatin, faites le partage, faites le partage au maximum, i tzemrem ay tɛawnem s le partage. Ḥakim yenna-k آية وحيدة في سورة النور. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. نعم، شكرا لك، بارك الله فيك أخويا حكيم. نعم، tagi, وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Ṣṣiɣa, ɛla kulli ḥal, ṣṣiɣa-ines, ccɣel Rebbi d-iqqar, tubem, yuk, a widak yumnen. A widak yumnen. Yewwi-tt-id بصيغة أخرى, yeɛni Rebbi sebḥanu. Naɛam. Walakin amek i d-nniɣ, yeɛni, lferq, yeɛni, لا يوجد أي فرق, madam Ṛebbi ihedder ɣef widak yumnen. المؤمن هو الذي يؤمن. Ma d-iniḍ المؤمن, d win الذي يؤمن. Donc, ad s-iniɣ, يا أيها الذين آمنوا وأيها المؤمنون, yeɛni, ça ne diffère pas de sens. Tamaziɣt, Sonia, aseqsi. Oui, votre ramadan est accepté. Tin yettɛawanen Sonia, même si vous faites pas la prière. Très bien. Au moins, llan wid yettɛawanen. En plus, c'est Fransa. السلام عليكم, est-ce que je peux anticiper الفدية? Oui, Ned, vous pouvez anticiper الفدية. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, Sam. Ah, lorsque c'est possible, naɛam. Lorsque c'est possible, d awal ɛali. Sam, yeɛni, yenna-d belli, yeɛni, selleɣ-ak aṭas, mada bik, yeɛni, merra merra ad d-tawiḍ ayen yellan di l'aya neɣ lḥadit. Naɛam. Naɛam, maɛlic, ouais, bien sûr, c'est juste, c'est bien, c'est bien sûr, ddin-nneɣ, huwa acu d-yewwi Ṛebbi, acu d-yewwi Nnbi. Wagi iban. Mi d-fkiɣ les questions-nni i k-d-nniɣ, i wakken ad nẓer belli yella lijtihad, yella lqiyas, yella lefhama, tella la logique, ddin yebna ɣef kullec. Axaṭer ddin yusa-d i wakken ad nili bien, i wakken lɛebd ad yaf iman-is, i wakken ad tili tagmat, i wakken ad naweḍ à les intérêts-nneɣ. فهو رحمة للعالمين. Donc, aqerru n umdan yezmer ad yaweḍ ar kra lumuṛ anda i wakken amdan-agi ad yili bien. Donc, ad yuɣal min ddin. Ddin la yumkin ad yili d l'aya kan neɣ d lḥadit. Non. Ddin yurkulli ayen i d-ittawin lmaṣaliḥ. Axaṭer ddin lui-même فهو مصالح. Nenna-t-id déjà, qqaren-as imusnawen imeqqranen, الدين جاء لمقاصد الناس. Ama ɣef ddin-nsen, ama ɣef nnefs, ama ɣef lɛerḍ, ama ɣef lmal, ama ɣef lɛaql. Ṛebbi ma yella yenna-d ḥrez lɛaql-inek bac ad tesruḥeḍ, iḥeṛṛem ccrab. Donc, acu l'intérêt ma iḥeṛṛem ḥaǧa? I wakken lmaṣlaḥa, un intérêt, ad neḥrez allaɣ-nneɣ, lmux-nneɣ ur yettruḥ ara. Donc, tura ad d-tawiḍ les drogues, ad k-iniɣ ḥram. Ttḥewwiseɣ akk ad fehmeɣ. Ttḥewwiseɣ la aya wala ḥadit. Axaṭer l'aya tefka-yi-d le sens. L'aya teṭṭrasa-d abrid. Akkagi irkel ddin-nneɣ, ay atmaten. Donc, tu peux ajouter. Ṛebbi sebḥanu ma yella yenna-d, azekka bac ad prouviḍ yiwen yuker, ad d-tawiḍ les témoins, xaṭer d aya yellan. Tura, ad d-tawiḍ l'ADN. Ad d-prouviɣ yiwen yukren avec l'ADN. Donc, ulac la aya wala ḥadit f l'ADN. D lɛilm, d tamusni. Mais l'objectif, d yiwen. I wakken ad awḍeɣ ɣer yiwen l'intérêt, ɣer yiwen n yiswi, ad d-afeɣ anwa i yenɣan, neɣ anwa i yukren, neɣ anwa. C'est ça. C'est pour d l'adilla, d ttbut. U ttbut-agi ttbeddilen ɛla ḥsab lweqt. Et ainsi de suite. Donc, yiwen ilaq ara ad s-yini kul tamsalt, yal tamsalt, ilaq-as aya neɣ la, ilaq-as aya neɣ ḥadit neɣ ijtihad. Ay lefhama n imusnawen, ɛla ḥsab amek fehmen ddin-agi, amek fehmen umi neqqar maqaṣid ccariɛa, nettat la base n lfetwa, ad tfehmeḍ iswiyen, yeɛni les objectifs n Lqur'an Lkarim. Yal laya, yal ḥadit yesɛa un objectif. Yal lḥukm ccerɛi, ama d lḥalal, d lḥaram, d lwajeb, d lmekruh, d ssunna, d lmendub, yesɛa iswi, yesɛa l'objectif. C'est ça ddin-nneɣ. Ɣef annect-agi, jamais ad d-yawi yiwen ḥaǧa wakken Ṛebbi ad ɣ-d-yawi, ad ɣ-yerr di lḥaraǧ, ad ɣ-yerr di ḍḍiq, ad yerr ur nettili ara bien. Jamais. C'est pour ça wigad i yettruḥun ttḥerrimen kan lumuṛ, ɣelḍen. Ɣelḍen. Kini ad iḥerrem, par exemple, je sais pas, kini kra n llɛeb, neɣ ad kra n ṣṣut, d ṣṣut yelhan, ama ay ḥaǧa, wigad-agi, non, fehmen ara ddin. Ad nḥerrem ayen yettḍurun. Ḥedd yettḍurun ara, ur yezmir ad yili ḥram. Ur yettḍurru la iman-ik, la wayeḍ. Ur yezmir ad yili ḥram. Ddin-nneɣ ileḥḥu avec la logique. Ileḥḥu avec les intérêts, avec, amek i qqaren akkagi tura, ayen itmenna amdan ad yili, ad iɛic, i wakken ad yili bien. Wagi kulli wwiɣ-t-id, yeɛni, mi d-yenna ɣef lkitab u sunna, wayen kan, yeɛni, yerna-d awal lɛali, yerna icerreḥ-d acu yebɣa ad d-yini, u iṣeḥḥa ayen i d-yenna, il est juste. Ad nuɣal idan Anta nekkini, kagi isem-is dagi, anta nekkini. Donc, salam a ccix, wa ɛalaykum salam wa rahmatullah. Partagez ay atmaten, a tisetmatin, wigi d-ilḥqen tura. L'année passée, ma sœur d nnefsa لم تصم ولم ترد الدين. Mais malheureusement, yemmut-as ṣṣebyan-ines. S wakken ala u tura ddin-ines, amek ad texdem? Ad terr ddin-ines, ad tɣerm-it, ad ternu ad tessečč yal ass yiwen umeɣbun. تطعم كل يوم مسكينا وتعيده وتقضيه. Akka texdem. تلبيس الأسنان في الدين. تلبيس، يجوز تلبيس الأسنان. تلبيس الأسنان يعني ad txedmeḍ bien tuɣmas-ik kada. يجوز، wagi من الجمال. والله عز وجل أمر، ماشي أمر، حث على الجمال. وجاء في الحديث أن الله جميل يحب الجمال. السلام عليكم شيخ الفاضل. وعليكم السلام. هل يمكن إخراج صدقة مع زكاة الفطر؟ كل واحد نخرجه وحدهما، أم الأفضل كل واحدة نخرجها وحدها؟ مساء الخير يا شيخ. مساء النور. من فضلك كيفية التسبيح بالأصابع، وماذا نقول في التسبيح، أي ماذا نردد؟ جزاك الله خيرا. آمين أولا، ومساء النور ثانيا. التسبيح كيف يكون؟ سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Neɣ سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Ad textireḍ imma سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله, alamma 33 iberdan, mbeɛd الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله, kagi irkelli ifassen-im 33 iberdan, ad d-tiniḍ akka, mbeɛd, donc سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. Mbeɛd ad d-tiniḍ لا إله إلا الله, ad tesxedmeḍ ccahada 100. Donc, d wagi d ttesbiḥ. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. Ttesbiḥ. الذين يسبحون الله. Ha? Wigi yettṣebbiḥen Ṛebbi subḥanu. Wigi yettedkaren amek i d-nenna. Azul a ccix. Paix à son âme. Ad tt-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Triste nouvelle. Naɛam, Saïda. Naɛam, c'est triste nouvelle. Saḥ. L'ustad Axebbi, la k-yebɣa Ṛebbi subḥanu. ونحن نرضى بما قضاه الله وقدره. ربي يرحمها برحمته الواسعة. Aslama xuya Ḥakim Burḥla, amek tettiliḍ, labas? Nesɛa aṭas n Ḥakim. Wa ɛalaykum salam, Merzuq, Murad, Rumaysa. A ccix, خالتي تعيش في فرنسا، هل يجوز لأخت زوجها أن تعطي لها زكاة الفطر؟ هل يجوز لأخت زوجها؟ نعم يجوز إن كانت فقيرة. Azul Buɛlam Tadris, Buɛlam. Amek tettili addal? Daymen di les stades, daymen, akken nettwali, ad k-yeḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, a xuya Buɛlam. Ḥasan, est-ce que la musique ḥaram? Voilà, d winna i bɣiɣ ad d-iniɣ seg lina, bɣiɣ akka ad t-id-iniɣ s yisem-is. La musique mačči ḥaram. Aslamak, السلام عليكم. ما حكم تلبيس أسنان في الدين؟ Nenna-d يجوز, ma yella, yeɛni, nucerḥ-aneɣ-d mliḥ, mliḥ telbis-agi, acu-t, yeɛni, بالضبط mliḥ. Wayen kan kif fehma, c'est le plombage. Le plombage يجوز, wagi أمر واضح, ulac akk deg-s ccek. Taka, dis-nous a ccix, c'est vrai, dans le Coran existe une sourate qui dit entre deux océans il y a de l'eau douce que le commando costaud a découvert. Tagi tella di, naɛam, مرج البحرين يلتقيان. مرج ay ma yili sin lebḥur mlalen. Wagi kan i d-yenna Ṛebbi: هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج. Ini-ak sin, yiwen d nnehr, lmeɛna-ines d aman, ur yesɛi ara lmelḥ. Wayeḍ yesɛa lmelḥ. Wagi c'est comme ad d-tiniḍ yiwen n wasif ad imlil akked lebḥer. Voilà, mbeɛd ad d-teffeɣ une partie gar-asen. La partie-nni gar-asen, aṭas i d-yennan belli aṭas imukan anda tili, mačči kan deg yiwen umkan. Ama Cousteau, commando costaud. Nnan-d, yeɛni, yufa akkagi yiwet di la Méditerranée, tzemreḍ ad tafeḍ aṭas imukan. Xaṭer tagi, ur d-yenna Rebbi subḥanu anwa amkan neɣ, yefka-d kan lewṣayef. Lewṣayef atan nniɣ-d. Yiwen yesɛa lmelḥ, yiwen ur yesɛi ara. Ṣafi, ama d-tiniḍ asif, ad ikcem di lebḥer. Ma yekcem akkenni, ad tili une partie toujours tettɣimi akken. D'ailleurs, les poissons ttɛicin dinna, mačči kif kif akked win, ɣef wagi Rebbi yenna-d lmakan-nni isemma-yas, winna حجرا محجورا. Ḥiǧer meḥǧur, lmeɛna-ines, ulac acu ad d-ikecmen, ulac acu yeffɣen. Ihedder ɣef widak yettɛicin min, yeɛni, lḥut i yettɛicin daxel-is. Naɛam, Cahira, ad yerḥem Rebbi, la prof d'arabe. Ad yerḥem Rebbi. Ass-agi d ass-is, ass-agi ilaq ad s-nessaweḍ irkelli. Naɛam, yakk wigad i yettabaɛen live-agi, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma, ncallah. Ama la musique-nni, nemsefham aṭas fell-as tagi. Ulac laya, ulac lḥadit i d-yennan ḥram. Win yesɛan ḥaǧa, ad t-id-yefk dagi, ad ɣ-t-id-yini, ad nǧaweb fell-as. Ma nekni, amek i ɣ-sseɣren asatida, dakatira, yakk Lqur'an Lkarim, yakk laḥadit, ulac ayen iṣeḥḥan belli i d-yennan ḥram. Ma yella d les paroles, widak, partagez ay atmaten, partagez, tɛawnem-aneɣ s le partage. Wagi kan ad wen-neḍleb le seul ḥaǧa. Akked ddeɛwa lxir, on est obligé, ddeɛwa lxir, ad nedɛu, ad tedɛum. Donc, partagez au maximum. Ulac lḥaǧa iṣeḥḥan, atan t-id-ɛawdeɣ. Ḥaǧa iṣeḥḥan i d-yennan d leḥram. Ma d les paroles, d awal. Ma d rregmat i yellan daxel n lmusiqa-nni, d leḥram. Ma mačči d rregmat, mačči d asexṣar, mačči d ayen yeffɣen i ddin, ḥalal, yaǧuz, d kalam mubaḥ. Kalamun mubaḥ. Donc, ulac deg-s fell-as. Voilà. Mbeɛd iqqim-d ad tesleḍ ur tesleḍ ara, winna, tu es libre, chacun il est libre. Ma d l'alat, l'alat-agi dɣa ulac ugellif, ur nhedder akk fell-asen akk. Wagi ulac la aya wala ḥadit wala. Wagi aseqsi-ines. Truḥ l'image tdewwer bla ma faqeɣ. Ad tt-id-nerr. Semḥem-iyi a lxawa. Yenna-yak: ما هي السبع المثاني؟ السبع المثاني هي سورة الفاتحة. C'est connu annect-agi. Partagez ay atmaten, tisetmatin. Ɛawnem-aneɣ s lpartaj. السبع المثاني. D ṣṣura mu neqqar سورة الفاتحة, lḥemdu. Ɣef i ɣ-isemman السبع المثاني. Tamezwarut, llant deg-s sebɛa n layat. Surat Lfatiḥa tesɛa sebɛa n layat. Tis snat, lmathani, axaṭer نثني فيها. الحمد لله، الشكر. Llan kra k-yennan axaṭer tetniya, d aɛawed i tt-id-nettɛawad. Kul yiwen amek i s-isemma. Lmuhim hiya Suratu Lfatiḥa. Farida Berkla. Bonsoir, a Cheikh. La question: que dit l'islam sur l'égalité et la différence que fait une mère entre ses enfants? Merci. لا يجوز. Nenna-t-id aṭas iberdan. Win ixeddmen meḥyaf gar warraw-is, ama d tullas, ama d arrac, لا يجوز ad ixdem meḥyaf, ad iferreq, ad yeǧǧ lbeɣḍ, lɣel, ad yeǧǧ taɛdawit gar warraw-is. Azekka ad immet, ad yeǧǧ ayen n dir. Ula d mmi-s ma yexdem lxilaf, ad s-yini ala i yemma-s, i baba-s, ur xeddem ara lxilaf. Akka s-yini, ur yettqbal ara. Neɣ ur tettqbal ara, kif kif. هل يجوز إخراج زكاة الفطر وبعثها للجزائر لشخص مقيم في فرنسا؟ Min شخص yebɣa ad d-iniḍ. Nenna-d إلا لضرورة. Zakat ad tt-isuffeɣ yiwen, يخرجها في المكان الذي صام فيه، في المكان الذي هو متواجد فيه. أما نقل الزكاة لا يجوز إلا للضرورة. Ma yella tella ḍarura, teẓriḍ yiwen d ameɣbun, neɣ ur tufiḍ anda tt-tefkeḍ, illa ɣef ayɣer. Tasaɛdit, salam a Cheikh, très rarement il m'arrive de prier l'Isha juste avant الفجر. Est-ce que compte comme صلاة العشاء ou نوافل؟ Non, صلاة العشاء عشاء، لأن tella النية، فهي صلاة فريضة فرضها الله سبحانه وتعالى، فهي من صلوات الخمس، ولو صليناها قبل الفجر ولا حتى بعد الفجر، فهي الفريضة، d lferḍ. Crédit bancaire, est-ce que حرام؟ Est-ce le cas, comment je dois faire pour réparer mon péché? Nenna-d belli lbank ma k-d-isellef ad s-terreḍ s zzyada d rriba. Wagi ulac lxilaf fell-as. Iqqim-d i melmi ad nruḥ ad d-nawi idrimen-agi, ma nili nebɣa ad nesɛu lḥaǧa ḍaruri. Ḥwaǧeɣ-t. D axxam, sɛiɣ dderya, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ akkagi, ad kerruɣ kan s lxuṣuṣ di tmura n lɣerba, ad ruḥeɣ, c'est pas du commerce, ad steɣfreɣ mbeɛd Rebbi sebḥanu, ad tubeɣ, ad ṣeddqeɣ, et ainsi de suite. Ḥasan, nenna-d belli ulac la aya wala ḥadit i d-innan ḥaram. Lmusiqa ulac la aya wala ḥadit. Ulac ḥaǧa iṣeḥḥan i d-nenna. سلام يا أستاذ بوربيا، سفر لي حلمي، فسر لي، سفر حلمي، حلمت، atan terriḍ-tt akk s llam uqbel mim. حلمت، أو حلمت جدتي أهدت لي قيراط من ذهب. إن شاء الله wagi d lḥasana. D lḥasana, d ddeɛwa lxir i k-d-tehda, لأنه شيء يعني yelhan, yesɛan lqima. امرأة زوجها لديه ابن من أم فرنسية وهو مسيحي لا يصوم ويأكل في البيت، والزوجة غير راضية بذلك، فهل يحق لها أن تطلب منه عدم الأكل في البيت؟ Wagi c'est un problème de fond. Tenna-d tameṭṭut tezweǧ akked yiwen, ابن، لديها ابن من أم فرنسية وهو مسيحي. Ẓer ma d argaz ad tehder fell-as neɣ d mmi-s. Tura ma yella d mmi-s i d-yewwi, u c'est un Français, d arumi, من أهل الكتاب, yettamen s Sidna Ɛisa, isett, wagi normal. Tezmireḍ ad twejbeḍ fell-as, yeɛni ad yuẓam, abadan. Abadan, yesɛa ddin, ad ixdem ddin-ines. Taka, de Dieu merci, je suis musicien, dont je suis sauvé. Mes chers, pour l'explication de ce tabou qui me tient à cœur. Ini-yi-d acu yellan. Aslama xuya Lmulud. Acḥal aya ur ken-nwala ara. Ṣaḥa Remḍan-inek. Bonsoir professeur, moi je te propose d'éditer un live questions-réponses sur les questions pertinentes d'actualité concernant l'islam. Comme ça, vous allez laisser votre empreinte inédite dans le domaine religieux. Ncallah, nekni, ṣaḥit ɣef, yeɛni, ɣef liqtiraḥ asirem, azar. Lameɛna nekni, on est obligé ad nrépondi ɣef toutes les questions et on donne le temps plus, justement, ok, à quelques questions pertinentes. Kra, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, iseqsiyen i yella wawal aṭas fell-asent, nekni ad nǧaweb fell-asen, ad sen-nefk aṭas n lweqt. Wagi atan iban. يا شيخ، سؤال عن الدفن. نحن في منطقة القبائل نسهر مع الأموات ونقوم بالدفن إليهم الموالي، وهناك بلدان أخرى يدفنون في، نعم، يجوز. وإكرام الميت ليس ضروري ad yili في نفس الساعة. Non. نعم، sonoriste, da, irkelli الأصوات, a gma Ḥasan, sonore, yelhan, c'est reposant, la nature elle-même, i d-ixleq Rebbi, illa gis, yeɛni, amek i qqaren, الأصوات. Ṣṣut n kra n leḍyur, kra n yefrax, ṣṣut n waman, ma yili leḥḥun d asif, ṣṣut matalan, ula d ṛṛɛud yesɛa ṣṣut, d Ṛebbi i t-id-ifkan yaxi, ṣṣut n ubeḥri, et ainsi de suite. Kra n iɣersiwen, quelques animaux, wagi irkelli. Donc, acu, donc, ma yella tesṭebṭbeḍ akkagi, neɣ terriḍ akkagi, ṣṣut. Yella ṣṣut akka yelha, yella ṣṣut, ربما di génie, qui génie, ha? Ula Ṛebbi yehder-d ɣef ṣṣut n zzayla, ḥaca ssamɛin, yenna-d, وأنكر الأصوات لصوت الحمير. Ça, peut-être, ça gêne, c'est pas ṣṣut yelhan, mais amek qqaren akkagi tura, lɛaṣafir-agi, yeɛni, leḍyur, ifrax, yeɛni sɛan ṣṣut yelhan, c'est reposant, ça fait partie de la nature. Donc, ulac, amek i qqaren akkagi tura, yakk fell-as annect-agi, ay atmaten, a tisetmatin, il faut pas yiwen ad ixdem, ad izeyyer iman-is anda ur ilaq ara. Zeyyer iman-ik di lɣiba, nnamima. Nnamima, Lbuhtan, zzur, cahadat zzur, lkadib, askiddeb. Ah, dagi ẓeyyer iman-ik. Dagi ḥram. Dagi ma tenniḍ-iyi-d, ad k-d-awiɣ l'aya. Tout de suite. Ad k-d-awiɣ l'aya tout de suite. Af lkadib, af lbuhtan, af lɣiba, af nnamima. ويل لكل همزة لمزة. ويل، عذاب. لكل همزة لمزة. Llamz. Win yettmesxiren s yiwen, win ixeddmen lɣiba s wawal, s kada, s les gestes. Dagi Ṛebbi subḥanu ak-iqqar balakut. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Ak-iqqar iḥemmel yiwen ad yečč aksum n gma-s ma yemmet? Ḥram. Wala d layat. Ata d layat. Nekkni llan kra mutacaddidin-agi i yenwan ṭṭfen-d igenni, ṣṣbeḥ tameddit ad truḥun anda ulac la l'aya wala hum yaḥzanun. Ḥram. Musiqa ḥram. Lɣna ḥram. Ḥram lɣiba u nnamima u cahadat zzur u lkadib. Wigi d layat. Ḥaǧa-nni nniḍen nekkni ulac laya. Donc d netta d ṛṛay, tabaɛ ara nekkni, tabaɛ ara nekkni wigad ur yeɣran ara. Tabaɛ ara. Badan. Azul a ccix. Tecmet la radio mebla yes-k. Vas-y, yes-k. Sseɣzi leɛmer-ik. Atta tella la radio nniḍen. Atta yefka-d Rebbi la radio-agi, ha. Remḍan amerbuḥ aseɛdi. Ncallah, ula kunwi, ncallah, Remḍan amerbuḥ aseɛdi. D Rebbi i d-ittellin tiwwura, d Rebbi i yettekksen tiwwura i iɣelqen, u ma yeɣleq tawwurt ad d-ildi tawwurt nniḍen, wasma yebɣu ad d-yuɣal ar tewwurt-nni, ad d-yuɣal, mačči d lɛibad. Voilà. Nekkni nexdem s nniya di la radio, asmi d-nnan belli di la radio ad d-nawi kra nniḍen, bɣan ad d-inin semḥ-aneɣ, yeɛni, akka, s llati hiya aḥsen. Maɛlic, ulac fell-as, maɛlic. Rebbi subḥanu asmi i d-nekcem, nekcem-d Rebbi i ɣ-d-iwwin, mačči d lɛibad. U lḥemdullah, nexdem baṭel. Tasaɣṭa zman sinin wagi ka, abadan, nexdem 10 sanawat, 10 ans, jamais hedreɣ-d ɣef annect-agi, ma seg ad hedreɣ, maɛlic, dqiqa. Bac ad iẓer yiwen belli mačči nekkni yebɣan ara nruḥ ɣer la radio. Non. La radio ur yebɣan ara ad ɣ-d-siwlin wakken ad nexdem, tura d nutni neɣ d wiyaḍ neɣ kada, c'est un autre domaine. Mais nekkini xedmeɣ s nniya, s lixlaṣ, xedmeɣ-asen ddurus, ssira nabawiya, layat, laḥadit, kada. D Rebbi i d-iwwin. Asmi Rebbi yenna-yak mačči tura, ad nuɣal ncallah ar yiwwas ncallah, s ddeɛwat lxir-nwen akk. Rebbi ad d-ifteḥ tiwwura ncallah am ass-agi. Tura yella live. Kemmel di les lives. Ṣṣeḥ d widak i k-itsellen i d ṣṣeḥ. Mačči d ttawilat. Ttawilat n ṣṣeḥ. Lameɛna deg ubrid-agi d-iseqsi yiwen, ad telḥuḍ akkin i d keččini, winna d-ittɛeddin di la radio neɣ tilivizyu, ulac yeɛni iɣelben annect-agi. Lḥemdullah, d wagi kan i d ṣṣeḥ. Aɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad d-ifk Rebbi lixlaṣ. Taka, la personne qui a posé la question, تلبيس des dents, je crois il veut dire blanchissement des dents. حرام وحلال. Le blanchissement irkelli يجوز, yak, يجوز، يجوز. زوجي يصوم ولا يصلي، أحثه دائما على الصلاة لكي لا يصلي، كيف لا أن أقنعه؟ استعملت جميع الأساليب. الدعاء، الدعاء ad d-yas ncallah am ass-agi ncallah. Ur xeddem ara, ur ssekrah ara yiwen lɛibada. Ur sfursi ara, ur shedder ara dayman, ur xeddem s llati hiya aḥsen, s uqeṣṣar, s uqeṣṣar. La plupart nekkini wigi i igan akkagi, amek uɣalen ttẓallan? S uqeṣṣar. Netta ad yettmesxir peut-être, nekk ad t-id-awiɣ ar abrid lɛali. Mais jamais s-iniɣ keččini, ula qqar keččini kada, kada, kada. Awi-t-id s leɛqel, s leɛqel. Mon mari n'est pas musulman, il est laïque. Dis-moi, a ccix, quoi faire? Ncallah ad iẓẓal. Wagi, ama musulman, musulman. Zmireḍ ad d-tiniḍ n'est pas musulman. Fiɣer il n'est pas musulman. Il n'est pas musulman, mais ur yettamen ara s Rebbi, ur yettamen ara s lanbiya, ur yettamen ara. Axaṭer laïque, ça ne veut pas dire il n'est pas musulman, non. La laïcité-agi, yiwwas ad d-necreḥ mliḥ, d kra n lqawanin, yebɣa ad ṭebbqen kra n lqawanin, akken i iwala netta, iwala kra n lqawanin i yella di Lqur'an, sont dépassés. C'est akken i iwala. Ad d-nini akken i iwala. Peut-être nekk ur ttwaliɣ ara akken. Nekk ur ttwaliɣ ara akken. Kul yiwen amek yettwali tamsalt-agi, c'est politique plus. Ama c'est un musulman, c'est un musulman. اللهم بارك، بارك ولد. الله يبارك وليد الحومة، كريم حموش. K-iɛuzz Rebbi Karim. Rebbi yeḥfeḍ-ik. Ma question, est-ce que je peux priver mes frères et sœurs de l'héritage de la retraite de ma mère et de ne pas tenir mes frères et sœurs ce que ma mère possède? Ayen? Pourquoi txedmeḍ akka? Je viens de partager, Taseɛdit, ad kem-iɛuzz Rebbi. Rnu tpartajit, mazal nesɛa quelques minutes ad nernu. S'il vous plaît, ma mère, elle arrive pas à faire le carême. Dès qu'elle fait carême, elle a sa tête qui lui fait mal et la tension qui monte. Elle ne fait pas. Win ur yezmiren ara, ur ixeddem ara. بارك الله فيك, ṣaḥa Remḍan-inek Karim Caɛban, ula d keččini. Heureusement, Ccix, aḥuddu aḥunnu fell-ak, vous êtes le meilleur. Ncallah nili à la hauteur. في حسن ظنكم, ncallah. Azul fell-awen merra. Ula d keččini, Ḥusin, azul fell-ak, ṣaḥa lefṭur-inek ula d keččini. Donc, ad nuɣal la question-agi i k-yenna, tella yiwet la question, je crois, ǧǧiɣ-tt. Lmuhim, bac je vais priver yiwen, ur yettawi ara lḥeqq-is de l'héritage, ur yeǧǧuz ara. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ama d aqcic, ama d taqcict. Amek i t-id-ifka Rebbi sebḥanu. Billy Baik, mon ancien prof. Ad ken-iɛuzz Rebbi, les élèves-nneɣ irkulli i iɛeddan fell-aneɣ, lḥemdullah, walaɣ ara yiwen n l'élève, ur cfiɣ ara. Yeɛni nennuɣ ukud-s, neɣ balak yezmer ad yili ixalef-iyi, neɣ yefka-d ṛṛay, iwala belli il n'est pas juste, et on a essayé de l'expliquer, de l'aborder, mais bac kan nennuɣ, neɣ reggmeɣ-t, kada, jamais. Jamais, presque 30 ans tura, ur ttafeḍ ara yiwen, ama d aqcic, ama d taqcict, je vois pas yiwen akkagi, yeɛni, nmennuɣ ur neqqim akkenni. Jamais. Ma yella ayen yellan, aṭas, matalan, uɣalen masiḥiyin. C'est un exemple. C'est un exemple, c'est un chrétien, neɣ c'est une chrétienne. Essayer ad t-id-awiɣ ɣer l'islam. C'est mon devoir. C'est mon devoir. C'est mon devoir. Nekkini mutaxaṣṣiṣ di ladyan, ɣriɣ ddiyanat xir-is. Je vais essayer ad t-nnaqec. Ɣef annect-agi, tamsalt-agi d tamsalt ma tedɛuḍ yiwen, ama d la famille-inek, ama d argaz-ik, ama d l'élève-inek, ama. Faut toujours ad yili yiwen s uqader, s wawal yelhan, mačči s rregmat, mačči. C'est pour ça wagi yesteɛlim l'éducation. Yiwen ma yili, c'est un professeur, neɣ ay yesɣar. Win yesɣaren d wa i d, d'ailleurs, c'est un éducateur. D'ailleurs, ula le ministère-nneɣ qqaren-as ministère de l'éducation. Ttaɛlim. Tterbiya wa ttaɛlim. S'il vous plaît, alors, ṣaḥa fṭur-ik tani, Kanayes, tamaziɣt, c'est haram de priver aux frères, c'est clair. S'il vous plaît, si elle fait pas le carême, elle doit faire sadaqa ou comment? Oui, elle va faire sadaqa. Chaque jour, ad tessufeɣ, elle va faire sortir ce qu'on appelle le fidya. Le fidya, c'est de faire manger un pauvre chaque jour. Voilà, c'est ça le fidya. إطعام مسكينا كل يوم. الله يرضى علينا ويتقبل منا صالح الأعمال. آمين، آمين. Awiza. آمين يا رب العالمين. إن شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم جميعا. Ad nernu partager ay atmaten, a tisetmatin. Partager le live. C'est vrai, weltma-tneɣ-nni, Azar Usirem, tenna-d, yeɛni, llant fi baɛḍ leḥyan kra iseqsiyen akkagi i d-ittuɣalen, yella awal fell-asen aṭas, wigad-nni yelha yiwen ad ten-id-yawi, ad ten-naqec dagi. C'est très, très important ad ten-id-yettawi, ad ten-naqec dagi. Atan dɣa, nekk heddreɣ fell-as, atan tenna-yak في الاختلاف رحمة. Neṣṣeḥ, d awal lɛali. D awal lɛali. حسن، يا شيخ، كنت أصلي التراويح في المسجد الأيام الأولى، ثم شاهدت بعض الناس لم يعطي أهمية كبيرة للبروتوكول الصحي. هل لك بعض النصائح في هذا الجانب؟ Ad k-iɛuzz Rebbi. Ḥasan, yenna-d, yeɛni, ḥaǧa yelhan mliḥ. Llan kra n leǧwameɛ, yeɛni, ḍelqen, ulac, yeɛni, amek i qqaren tura, aḥraz n ṣṣeḥḥa-nsen, u lehlak yella daymen. Neṣṣeḥ, ula qqar yiwen ad yeskiddeb ɣef iman-is. Nekkini ẓulleɣ ṭṭhur di lǧameɛ dagi di la ville, ulac win i yersan takemmamt, ulac. Ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, ala limam akked ṛebbama lmu'eddin. Wigad-nni ufiɣ-ten rsan. Mais widak yettẓallan, ur t-rsan ara. Ur rsan ara tagi. Wagi c'est un devoir, ilaq ad d-nweṣṣi fell-asen. Win ay iruḥen ar lǧameɛ, ad yers au moins, au moins la bavette. Ay atmaten. Ad yers la bavette-agi, c'est tout. Dagi ad tt-yers, axaṭer atan iqreb ar win yeẓẓallen d tama-s, izmer ad d-yeɛṭes, izmer ad yili yehlek, ad t-yers. Mi yekfa ad d-iffeɣ, yebɣa ad t-yekkes deg ubrid, ad t-yekkes. Mi deg umkan-agi anda llan aṭas n medden, ad t-yers yiwen amdan, ma yeqreb ar wayeḍ, ad t-yers. D wagi i t-id-nenṣeḥ, naɛam, dayman ad t-id-neqqar, ncallah. Toujours on sensibilise, oui. Je suis tout à fait d'accord. Ma yella yugad yiwen, iruḥ yeẓẓul deg uxxam, yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq, lxawf. الخوف من المرض. Salam azul, merci pour les informations. Malik Ḥemmuc. Malik Ḥemmuc, wagi dagi di Mont Blanc neɣ di Les Genêts? Azul a ccix, ṣaḥa fṭur-ik, Idir Amaziɣ. Ula d keččini ṣaḥa lefṭur-inek. Azul a ccix, wayeḍ, le troisième jour du Ramadan, j'ai une forte migraine toute la journée. Après, j'ai rompu le jeûne deuxième avant le Maghreb. Est-ce que il est l'ajr, l'ithm, neɣ ala? Non. Win ihelken ur yesɛi ara ayen, ur yesɛi ara ddnub, ɛawed ayen i teččiḍ, c'est tout. ما هو مقدار زكاة في فرنسا لهذا العام؟ Aya Ḥakim, Ḥakim Crif, anwa nniḍen akkenni, Sonia, ugad akk Fransa, ma nɛedda acḥal lfeṭra di Fransa, acḥal i tebbeḍ? Tella l'année passée, atan ketbeɣ-tt normalement dagi, quelque part dagi, l'année passée, wallah ma cfiɣ, est-ce que c'est 7 euros neɣ 6 euros, 6 euros, 6 neɣ 7, ɣur-neɣ tili waḥed 120000, teqqar 120000, 12000, ma dihenna i Fransa, tura ad d-inin, tura ad d-inin, ncallah. 7 euros, Crif, ṣaḥḥit Crif, barakallahu fik. Idir, ṣaḥḥit. Idan, c'est 7 euros, c'est comme je crois l'année passée. Voilà, win i d-iseqsan, yelha akkagi, umi yettilin ukud-nneɣ, ugad-agi ttɛawanen-aɣ. Ncallah, win ibarek Rebbi s lxir, ncallah. Donc, wajaden, c'est 7 euros. Voilà, c'est confirmé. Yelha. Akka ad ẓren irkelli. Mudi live, yeɛni ulac am live, win i d-ikecmen, win ad d-yasen, ama dihin, ama t-id-seqsin, ad iẓer. Ad ken-iɛuzz Rebbi, barakallahu fikum, irkelli, Ḥusin, Bayik, Sonia, Crif, Taka, irkelli, Idir, ad ken-iɛuzz Rebbi. Rnut partajit ay atmaten, Ḥasi, Ḥasina, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ma yella aseqsi nniḍen, mulac, ncallah, ad nedɛu ddeɛwat lxir. S lxuṣuṣ ass-agi, ad d-nawi nniya, ad s-nedɛu i Madame Xbil Lǧuhar, ad d-npresizi, d tagi uma nedɛu, ass-agi, ncallah, testahel ddeɛwat sɣur-nneɣ, ddeɛwat lxir, ad d-nini: اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها. Ncallah, اللهم أبدل لها دارا خيرا من دارها، وأهلا خيرا من أهلها، وزوجا خيرا من زوجها. اللهم نقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وسع قبرها ووسع مدخلها. اللهم يا رب أعذها من عذاب القبر. اللهم يا رب أعذها من عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم من أحييته فأحيه على الإسلام، ومن توفيته فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناته وإحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبلها عندك. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم أنزل الصبر والسلوان على أهلها، فهي امرأة مؤمنة، فهي كانت تؤمن بك ورضيت بقدرك ورضيت بجميع مصائب التي أصابتها. اللهم إنها كانت تشهد، وأنا أعرفها جيدا، أنها كانت تشهد أنك لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم اغفر لها بإيمانها بك يا رب العالمين. اللهم اجعلها مع العليين، مع الأنبياء والصالحين والشهداء، وحسن أولئك رفيقا. Ad tt-yerḥem Rebbi برحمته الواسعة. Ad iṣebber Rebbi, ncallah, dderya-ines, u axxam-is, u ad sen-d-iṣubb Rebbi ṣṣber, ad sen-d-yefk Rebbi ṣṣber. Kunwi ay atmaten, a tiyessetmatin, dayman yid-wen, ncallah. Nenna-d azekka akked ass azekka ad nesteɛfu yumayen. Ẓriɣ aṭas ur yebɣan ara, axaṭer ḥemmlen-aneɣ, nḥemmel-iten, lameɛna yelha cwiya ad nɣib yiwwas neɣ yumayen, u ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad d-nuɣal ass lḥedd. Akkagi, ncallah, a ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, a ɣ-yeǧɛel Rebbi d inigan n lxir, ad d-iṣubb Rebbi fell-awen lbaraka, ad d-ifk Rebbi tagmat gar watmaten, lehna deg yexxamen, ad iḥrez Rebbi dderya-nwen, ad iseɣzef Rebbi leɛmer n lwaldin-nwen. Ma d widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines iwesɛen. Ma yella d atmaten tisetmatin, ad isemlil Rebbi tasa d way turew. Ma yella win ihelken, ad t-icfu Rebbi, win yesɛan tazmert, ad s-iḥrez Rebbi, a ɣ-d-yefk Rebbi, a wen-d-yefk Rebbi tazmert d tzemmurt, lxir deg yexxamen-nwen ur neṭṭixir, ad d-yefk Rebbi, ncallah, ayen yelhan, ad ikkes Rebbi lebla si lqaɛa, ad ikkes Rebbi lehlak, aṭṭan, ad t-yawi Rebbi akkinna, ad ifteḥ Rebbi tiwwura i wakken ad d-kecmen iɣriben, iɣriben-nneɣ, ncallah, ur ɣerrben ara. A ɣ-iǧɛel Rebbi d iqermuden wa yeddari wa, a ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, d iqermuden wa yeddari wa, ad isser Rebbi tameddit, ad isser Rebbi tameddit, ad isser Rebbi tameddit-nneɣ. Akka ay atmaten, a tisetmatin, ṣaḥa lfatur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa leɛmal ṣṣaliḥa. Ǧǧiɣ-awen lehna, sser d liser, talwit. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.